Dong, asa man ka pa dong? Libre. Kailan masulok ka na ako? Oh, asa ka Sabang? Si Tio? Oh, dali, libre ra. Oh, okay ra kayo eh. Ay, sulot sa niyo helmet. Sa note dan ba kong shower cup? Okay ra? Ha? Note dan kong shower cup. Dali, dali, sakay, dali. Padung kag si Tio. Sabang no? Danau? O sige, dali. Oh, libreng sakay ko. Nag-vlog ko libreng sakay. Oh. O baka maliit? Okay. Salamat ya, sir. Okay, lamat kayo ha. Abe, itong tatangon be. Okay, lamat ha. Bisman lang tabi.